Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bas, háilla ettolóti hóbor yián fúni ze beci dil báñgi giyé, báñgi giyé, fán ói giyé, endilla tukra tukra ói fán ói giyé. Ar añárar koume yó buzí faijjé fán, Allah cáhid. Manúic íba añárálla hoddúr mukhlis ar hoddúr sadiq. E sadakate ikhlasoror beci óbor natija endilla yó. Sada manúic no íba, íbar fúañti kafi wokto guzaijjé. Mumin manúic, gairatmand manúic, lekin nizor koumolla buli cáyed ki e musolman hoódde iíne cáyed añárálla kissú modot goríbou falla, butporost ókkolor khilaf iín loi hoiyóre besara dhaki aiccé ubudir. Beci duk laiggé, beci duk laiggé. Iínor izhar añí alfazor mazé gorí no farim. Uggúa cérore, uggúa bagore insane zonjiror mazé bañdá dekíle insanottu keén lage. Allah taalaye nizor rahám gorouk, ze onorá e khususi dua goríba dir ze, incállah neelibou íba zorur. E malun hukumat iíne ziín gorouk goi, lekin Allah taalaye añárar musolman ókkol, hás gorí mujahid ókkolor zorur galaba ata goríbo incállah. Pakistani yó imarotor ar Pakistanor mujahid ókkolor ki no gore, lekin toó de jihad torokki gorát asé. Molla Baradorore dóriyere 10 bosór man takriban pinjorar mazé raikké, ziyolot raikké, lekin aijja íba Afganistanor wazir azam boinné. Allah beci dhoóñr, onorá bekkúne dua goríba dir ze Allah taalaye rahám gorouk añárar Abu Ammar Ataullah sábor uore, ar íbar fúañti zedún sáti gireftar óiye iínor uore, ar ziín Arkanor mazé ham soler, Allah taalaye iínore jari sari rakouk. Incállah Allah taalaye manúic tulibo eçe yó. Há, Allah rahám gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Há, yakinan hakikat yián mazé hono cak cuba nai. Ibare, wallahu alam, Bangladecor baz hukumati dhoóñr maincé, wallahu alam, taawunor giya goríyere, peckoc goríyere dhahaiyé, ya ítara héyanot goijjé, ya muamalare dhil gorí no fare, ya sóli no fare. Toi añárar amir sáb muhtaram ítarar zalor mazé fáñsi giyói, ítarar zalor mazé fáñsi giyói. Allah taala incállah najat dibo, Allah taala azadi dibo. Zaher sóta ettór dhoóñr koumor uggúa, íba hero, rahbor o rahnuma. Jihador 70 bosór baade jihador ibadotore Arkanor mazé zinda goijjé de uggúa insán. Añí ibare dhákottu sini, alhamdulillah, añí ibar fúañti kafi wokto guzaijjí. Ibá uggúa saleh, mukhlis ar sadiq insán. Golti háttu no, ibá honikka Jibril no. Yakinan Iblis ó no honikka. Insán ókkol insánottu golti ót táke. Lekin 70-80 bosóror bútore zibá uggúa bakaida jihador tortibor sáte ham cúru goijjé, ibá uggúa dhoóñr, ibár nam eçe aibó incállah, tarikor mazé aibó, ar iyá yó maincé hoi farer. Ar hás gorí añí yián dekí de ibár gireftarir baade íba yó añárar koumolla uggúa Yahya Sinwar uddúa simple boni giyói. Incállah Allah taalaye ibáre hefazot goríbo, ar incállah Bormar jihador mazé mazid torokki aibó, yián añí ummid gorí. Allah taalaye hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.